Esta manera, pues, segundo día de la fiesta del Señor por Huanta, Ayacucho. Que Dios los bendiga. Luego viene la bendita, gloriosa, poderosa palabra de Dios. Aleluya, gloria a Cristo, hermanos. Dios hermanos. Amén. Aleluya, gloria a Cristo. Y ahí, hermanos. Gracias, gracias, Mayna. Allinmi ñuqanchik Diosninchikta kay sumaq llaqtapi kay Iglesia Presbiteriana Reformada en el Perú, Huancayo, kay fiesta apakuchkan, hermanos, chisimantara, kunan p'unchaw y pajarin p'unchaw. Kay Wayra Wasi uyariqkuna, Radio Vida uyariqkuna, invitasqam kankichik, pajarinpas kachkanqam kay fiesta pasakamuychikya. Y kaypi tiyaqkunaqa, bienvenido, lliwchanchik riki chayraq chayamuqkunamanpas, allin hamusqam kankichik, hermanos, kay hatun hatun fiestaman. Gracias, Diosninchikman kachun, kunan imatataq hamuchkan qhipanman, hermanos? Yapatawan mensaje. Uyariyta munachkanchikraqchu wawqiyaykuna paniyaykuna. Amén. Ichaqa tapukamusaqmi, tapukamusaqmi, a ver, imatataq yachachikuy kanqa nispa atencionwan uyariykunkichik. Entonces, kaypi ñuqanchikwan segundo turnopi pastor Teodoro Riveros chaskiykusun, hermanos, 45 minutos Tayta Diospa chuya siminta wiyaykuwananchikpaq. Takyakuykusun, hermanos, kusikuy. Hola, hola, gloria a Dios. Bien, amados hermanos y hermanas, en el amor de Cristo Jesucristo, agradeciendo a Dios Todopoderoso. En la segunda, a todos mis hermanos, pastores, siervos del Señor, salmistas, conjunto de la orquesta, todos mis hermanos de diferentes lugares quienes honran con su presencia. Muy buenos días en el amor de Cristo Jesús. Buenos días, hermanos. Como que amén. Así reciben el saludo en Huancayo, en la ciudad de Huancayo, cuando decimos, hermano, buenos días, pastor, buenos días, hermano, buenos días, buenas tardes, buenas noches. Buenos días, hermanos. Ahora sí, papá, y chaya, rusunchik. Aygataq kusisqa kankichik. Aygataq mana riqsiwaqniykuna makchando uqariykunman. Mana riqsiwaqniykuna. Primera vez tupaykunchik, pikunataq. Qué lindo, gracias, que Dios les bendiga. Hermanos de la orquesta qamkunaqa riqsinakunchikchu, manos maypipas tuparanchik. Gracias, que Dios bendiga. Apanchikya hatu hatunpi bendecikusunkichik, kichwa rimaq masikichikmi kani. Gracias. Hay que ver que esas redes sociales takamapas qhawarimurankichik. Hay que jugar tupaykunchik por la transmisión. Pero mana igualchu, mana kunan la transmisión bichu tarikuni. Tayta Dios permitikun qamkunawan kuska tupaykunanchikpaq. Qamkunawan kuska tinkuykunanchikpaq. Imapaq? Kawsaq chuya, precioso palabra, yachaykunanchikpaq. Uyariykunanchikpaq, uyanakuykunanchikpaq. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Y chaynataq radionta kamapas uyarimuwachkanchik. ¿Cómo se llama el radio, pastor? Radio Vida. Radio Vida. También saludamos de acá de Huancayo, Huanta, Radio Vida, a todos nuestros hermanos quienes están escuchando, quienes están en la sintonía, sin tocar la puerta, ya estamos dentro de la casita. Uy, qué privilegio. ¿Cuántos podemos saludar a nuestros hermanos radio oyentes? Tal vez por vía Facebook nos están viendo de diferentes lugares. ¡Y a su nombre! ¡Y a su nombre! ¡A su maravilloso nombre! Gracias, que Dios bendiga. Hay ganas cosas para con bichi. Ñuqaqa kashani ancha kusisqa. Imanasqa? Qamkunawan tupaykuspa, qamkunawan tinkuykuspa. Gracias, que Dios les bendiga. Huancayo llaqtamantam chayaykamuni, Pastor Nini, Pastor Leoncio Paco Conce. Paywan trabajaniku durante los 23 años. Gracias, que Dios los bendiga. Taytanchik permitisqa qamkunawanpas tupaykunanchikpaq, riqsinakuykunanchikpaq, chaynataqmi pastorqa siempre viajarimun kay ratukunaman. Gracias por la misericordia de Dios. Rápidamente, a ver, hay que papanchikpa palabranta apakamurankichik. A ver, vamos, hay que alzar nuestras Biblias. Amén, gloria. Gloria a Dios. Mana Biblia de hoja, catequista con ayachicriqui kaypi. También bienvenidos, o católicos. A ver, vamos, vamos, en el nombre de Jesús. Kay Huanta llaqtanchikpi papay kanchu yachay wasi, escuela wasi, colegio wasi, llamanachik. Ima ninkichik? A ver, hermanos. ¿Hay o no hay? Fuerte, ¿hay o no hay? Sí hay. Muy bien, papay. Ima qhipikusqataq warmakunaka yachay wasiman rin? Fuerte, cuaderno y si mana cuadernota lapicerota apaspa qamkuna niykuwaychik. Kay warma papay inicialmanta primariaman pasarunqachu, primariamanta secundariamanpas pasanqachu o por grado pasanqachu qamkuna niwaychik. Yanqam chay warmaq mana cuadernoyuq mana lapiceroyuq tiempo perdeqmi rinki ima ninkichikmi. Kunanñataqmi vamos a voltear el disco. Manaña kaypiq warmakunañachu tiyan. Machu warmakunaña rinki. Papá y mamá, a ver cuaderno chay, ñuqapapas kachkanmi cuaderno chay, ñuqapapas kachkanmi lapicero. Ñuqapas kachkan iminario. Ahí está, muy bien. A ver, cuaderno sexy. A ver, hermanos de la orquesta, ñuqapas papay, chica tiempo, banda de músicos, conjunto de la banda, 18 números, 22 números, por el cuaderno de qué lindo, felicitaciones, papá. Qamkunaqa papay kankichik ñuqaykumantaqa un peldaño más arriba. Emanasqa, Tayta Diospa kay kuyayllapaq kay orquesta waqaykun, banda waqaykun, kay conjunto salmistakuna tukaykuptinqa, hasta taytamanta kutiq rebelde sonqo runapas sayaykuspanraqmi uyarin. Pero Tayta Diospa palabran anunciasqa, predicasqa, linlinta tapakuykuspanmi pasakurun. ¿Es así o no es así? Es así. Pero chaymi paykunaqa, conjuntos de la orquesta, ellos no son cualquiera. Privilegiados, unas levitas, unos siervos del Señor. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Por lo tanto, Tayta Diospa palabranta, kichaykusunchik, qawaykusunchik, yuyaymanarisunchik, chaymi razonta allinmi pastor. Kunan kaymanta, hanaypipas yachaykunmi hamurqanchik, radiontakama uyariqraqmi mas mastaqa ñuqanchikmanta uyarimuchkan. Chaysi qayninpa Andahuaylas kachkaniku chiquillampi 8 días. Hermanokuna tapuykun fiestaman hamuqkunata. Imam hermano tema kara martes mediodía? Imam kara sumaqmi kara mensaje imay pero kay uma. Manachu kaymanta kara mensajeqa? Karankichu chaypi icha manachu? Señor wasillamanta uyarimun uma chaypi qalaqay. Kunanpas chayna mas yanapasunchik. Radio vida uyarimuqmi suma sumata uyarinqa. Kaypi tiyaqa imamanta chay ocupakunqapas. Cuando dicen gloria a Dios, acá, hermano, chicos, vamos, manam kanchu más tiempo. Manataqmi ñuqa kani culpable gloria a Dios, ya hora juzgaña y manam horata pasaymanchu. Hermanos amados, gracias, que Dios les bendiga. Entonces, rápidamente vamos a pasar a la bendita, gloriosa, poderosa palabra de Dios. Hay cosas que se La grande advertencia al mundo entero. Imarachay, la grande advertencia al mundo entero. Imarachay, advertencia. Tayta mamas advierten wawa churita. Kaykunataqa amam ruwanachu. Kaynatam ruwana. Kaynatam comportakuna. Kaynam rimana. Kaynam kawsana. Tayta mama, orientación ta qunchu icha manachu wawa churita. Arí qunchikmi. Pero adviertenchikmi wawakunata. Hasta recién casadota, qarita, warmita, joventa, sipasta, cuando casado vida manchayaron, hinaptinqa, hasta kay allpa pacha hawanpi, razonta ñaqa siervo rimarichkara, Tayta Diospa churasqanmi autoridadninchikkuna, hinaptinmi hasta autoridadpas, hukun, hermanos, taytanchik poderman churaykun, hinaptinqa, leykunatapas formaykuspan ninku, kayna costumbre qariqa warmiqa kanqa sentenciasqa, kanqa carcelman churasqa, kanqa kaykunaqa corregisqa. Ah, chaymantapas mastam Señor Jesús kay mundo entero, Dios Todopoderoso kay cielo allpa unanchaq Señor con la grande advertencia al mundo entero. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Hay que cosas. Hay que y alabanza conata, como el ciervo brama en el desierto de agua, pero sin la agua no hay sentido. A chayna, imaynam qamkuna entendenaykichik, paqmi ñuqarimarisaykichik qamkunaman. Uyariychik, entendiychik. Presten bastante atención. Mana desayunuta tomaspa, mana almorzaspa, mana cenaspa, ayka punchawtach runa kawsanman tapukuykushkayta, qhawakuykusunchik. Kunanpas piensashkaña wakinqa almuerzo piña, ya porque hora chayamushkaña hora del almuerzo. En el mundo entero. Mana kay Huantallapichu, mana kay Perú nación ukullapichu. En diferentes países del mundo entero. Sin el alimento no hay vida, no hay sentido. Y ya la ciudad más papi. Hay que ayuno y hay un día, 2 días. Si siente el hambre, si siente, yo soy sincero, mana no, ni siquiera me acuerdo ni manchugaya. Que hay chaga y chagasa, y hoy al hombre, almuerzo una hora, cena hora, desayunan hora. Razón yo y chamanacho. Y maninkichik qamkuna. Razón mi chaykuna. Ahora, con mi palabra, vamos a voltear el disco, entenderán chimba como introducción tarimarikuike. Mana kay palabra kaptinqa manam papá y mamá y sentido kanchu. Mana kay palabra kaptinqa papá y manam vida kanchu. ¿Por qué será pero? Kunanmi qhawarison. Gracias. Kay palabra mana kanmanchu, manam papay riqsinakuchwanchu. Mana kay palabra kanmanchu, manam allin qari, allin warmi kachwanchu. Imayna vidayuq qaris kawaq, imayna vidayuq warmis kachwan, imayna vidayuq llaqtas kachwanchik. Torpeza vidata ruwachwanchik, ignorancia vidata ruwachwanchik. Pero gracias, kay Tayta Diospa kuyayllapaq palabran suma sumaq freno hina hapiwanchik. Kay palabra conduciwanchik, kay palabra vidanchik cambiaruq, kay palabra vidayki cambiaruq. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Mana kay palabra kanmanchu, imayraq papay kakunman. Runapa vidan, pero chaymi kunan qawarisunchik la grande advertencia al mundo entero. Vamos a la bendita, gloriosa, poderosa palabra del Señor en el libro de Amós 8:11. Rápidamente, la grande advertencia al mundo entero. Kunanya yuyaymanarisunchik kay preciosa palabrata. Y aquí vienen días. A ver, tarirunchikñachu libro de Amós, está en Antiguo Testamento. Libro de Amós 8:11. Ya se manda con la bendición del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo, vamos. Y aquí vienen días, dice Jehová el Señor, en los cuales enviaré hambre a la tierra. Hay una coma. No hambre de pan, ni de sed de agua, sino oír de la palabra de Jehová. E irán errantes a mar, a mar, desde el norte hasta el oriente, discurrirán buscando la palabra de Jehová, y no hallarán. En aquel tiempo las doncellas hermosas y los jóvenes desmayarán de sed. Imaraq kay palabra. Imalintaq kay Tayta Dios palabra. Hamukuykushkanña, chayakaykamushkanña. Kay hamuq punchawman, hatunllay hatun yarqay. Ima yarqayraq chay yarqayqa kanman. Tayta Diospa palabran uyariymanta. Tayta Diospa palabranmanta, mana kay yarqayqa hamuchkan, kay allpa pacha hawanpi mikuyllamantachu. Número uno viene hambre de la palabra de Dios. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Kunanmi papay kay palabra qampa ñuqapa. Kunanmi kachkanraq siervokuna. Kunanmi palabra apaqkuna kachkanraq. Maymanta chaymantapas qayariptinchik chayaykamuspan willaykuwananchikpaq, yachaykachiwananchikpaq, palabrawan enderezaykuwananchikpaq. Pero hay un pero. Llaqta amisqa, llaqta uyariyta munanchu, llaqta kasukuyta munanchu, llaqta Taytapa palabranta sarutearun. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Aschallam warmipas qaripas, aschallam runamasinchik, achikan tutayku Tayta Diospa palabran aysakusqa. Tayta Diospa palabranta yuyaymanastin. Pero mana yachaynañachu kay tiempoqa. Sincero runaqa kana delante de Dios. A ver, pikunataq kanan temprano lluqsimunanpaq achikarun hinaspa huknin versiculota liykuspaña kunan pasamos. Makikita uqariyku chay qari warmi. Uno. Dos. Iskayñachu hermanos kaypi tiyachkanchik. Tayta Diospa palabranmi base, Tayta Diospa palabranmi hatun alimento, Tayta Diospa palabranpa chawpintakamam tarisun sanidadta, consejota, orientacionta, allin kawsanapaq y hanaq pacha gloriaman chayananchikpaq. Mana chaypaqa manam papay mamay kanchu sentido. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Haykataq kusikun. Haykataq hatun hatun kusikuyta tarinkichik. Gracias, que Dios los bendiga. Hatun hatun bendición. Qué presencia de vuestro Padre. Tayta Chimpa palabra, maravilloso palabra. Tayta Diospa palabra, chima palabra. Chaymi nin, mana kay palabra kanqachu, imaraq runapa vidan kanqa. Imaraq runapa kawsaynin kanqa. Ñam Tayta Diospa kay rimapayakuyninkunata chaskispay rimasayki qamkunatapas. Privilegiado kankichik qamkuna kay Huanta llaqtapi. Señormi nin, taksa chaylla hatun hatun relojtam qawariykachiwan. Waqaya wak relojpa aguja chay chaykuchkanña. Wak puntuchaman qawachkanki chayarunqa, manañam palabray kanqañachu. Trompetam waqaramunqaña, hijo. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kay tiempoqa mana mamá iskayana tiempochu, turbakuna tiempochu. Kay tiempoqa manam papay, mamay, aychanchikpa munasqanman hina purikuna kawsakuna tiempochu. Imapaqpas valenchu papi fama, imapaqpas valenchu conocido kaypas, imapaqpas garantía kanchu 40, 50 años cristiano kani chayqa, kaypiqa garantiaqa el que persevera hasta el fin, este será salvo. Perseverar significa meditar diario la palabra. Perseverar significa doblar rodilla, asistir a la casa de Dios. Palabra mahina kawsaymi perseverayqa. A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Kunanqa papay antisha kay Huanta llaqtapi mana chayna pasakunchu. Wak Huancavelica ukupiqa, huk lado lugarkunapiqa, runaqa tiempon sobraptinmi Dios tayta serviq rin. Yo no le voy a faltar respeto a nuestros hermanos conjunto de la orquesta. Huk ladokunapiqa orquesta tocaqpas, banda tocaqpas. Para ese día no tengo tiempo. Trabajoymi, negocioymi, kaymi viajanay, manam tiempo kanchu. Allincha chaypas kanman pasable. Haykatataqsi pero pagawasun? ¿Cuánto es? ¿Por cuánto han agarrado la contrata? Acá no hay contrata. A su nombre. Kayqa yaykamuwanmi hermano no ima sutinpas hermano Julio me parece. Payta tapuykuychik. Hágala de watapas de. Pero pastor willachayku, ¿por cuánto vas? Así papá, chay cobraqkunata maskakami manam ñuqapaqa 10 centavos pas existinchu. Alto cielomanta hamuqmi yachay papanchik qukuwasqa. Alto cielomanta hamuqmi talento alabanza takinaypaq papanchikpa yachay kachiwasqa y yo no tengo derecho ni para expresar, por tanto, no existe. No hay. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Ayga, hatun kuskulla tarinchik. Chaymi papay kay mana palabra kaptinqa imataya ruwachwan cuentata qukuykuy. Mana kay palabra kaptinqa kaypich kanman wañuchinakuy, kaypich kanman runa allqu hina kawsay, imata chay allqu hina kawsay. Oyari entiende, cada animal causa, hasta vuelve a su vómito. Cada animal cuando el momento de celo chayaramun, imaymana clase de color purikun chaypi chay celo. Chaytam qichwapi Huancavelicapiqa ninku kalintakuypi nispa. Ima ninkichik Huantapiqapas? Chaynam runapas kay tiempo. Munari chumari, claro, la ley terrenal dice hay divorcio. Munasqaykipis kawsakuqa. La ley terrenal nin kaynata nispa. Si qampa mana comprensión kanchu, machupas kay, payapas kay, recién casadopas kay, ya separakuyki nispa, qampas hukta maskakami, pero palabra manam chaynatachu nin. Chaymi kay palabra chinkarunqaña, chaymi kay palabra wakin runataqa mana conveninchu, hinaptinmi kay palabra kanqa chinkachisqa. Y Biblia nin chaynata y cumplinqa punin kayqa. A su nombre, a su nombre. A su maravilloso nombre. Imaraq runapa vidan kanqa cuando kay allpa pacha hawanpi kay palabra chinkarunqa hinaptinsi Bibliaman leesqanchikman hina nin marnintakamapas rinqakus karullay karuta maska manañas tarinqañachu. Viajanqas papay avionwanpas manañas palabrata tarinqachu. Viajanqas papay carrowanpas tierra y mar y aire manañas tarinqachu. Kunanqa runa nin, hermano, fiesta kachkan kay tal lugarpi pasakamunki. Amén, papay, pasakamusaqmi, pero carro kaptin, moto kaptin. Mana carro kaptinqa, mana pasik atiramusaqchu. Chakiwan hayka puriyta, una hora chika chika. Pero puntataqa manam chaynachu kara. Maymantaq runa churarunchikkuna. Chaymi ñuqa nini, pitapas mayta aunque sientikuchunkupas. Rabiakuchunkupas, no importa para su salvación es. Hermanos, nini, hermano, hakuchik pasasunchik papay, conjuntopipas tuka, pero pastor, llamkanaymi, trabajoyrami. Ojalá chay trabajoykim trompeta waqamuptin salvación. Ay, quiero verte. Manam ñuqaqa nikichu, ama trabajakuychu nikichu. Programa el tiempo. Programaykuy, chaymanta chik rurakunki, chaymanta chik trabajakunki. Primero dale ese tiempo a Dios. Chaymanta Dios yachan, pero pastor Pastor, tengo deuda en el Está bien, pues aunque sea chunka kuti deuda paskay, pitaq dueño de la plata y oro, chay bancoykipas kanqa, con por la misericordia de Dios, pagasqachi kanqa, porque te preocupes, ya temprano, kuyayllapa palabrata uyarishkarani. A su nombre. A su nombre. Mana kay vidapi kawsaspa manam papay rimaykimanchu ñuqapas chisi trabajaramuspa paqarin techakunankupa listo kunan tukupachkanku riq paso de la escalera, amarrar temperatura, poner friso, qatakunqaku, chayta qhipaman dejayku, aunque sea más, más yatapas pagallasqayki. De una vez estoy apurado. ¿Qué apurado? Primero las cosas de vuestro Padre. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Ay, gata, no, vamos, familia y carne, trabajan, mana chayta yachaspa, pastor, ima, puri con feliz de la vida, no es que feliz de la vida. Hermanos, todo tiene su tiempo, tiempo solamente, falta programar nada más. Ay, gata, qamkunaqa ama papá, chay tiempo sobra susqaykitachu quyqa, qamqa Tayta Diostaqa kuyay tukuy sunquykiwan, aunque comido no comido, solamente por un pequeño tiempo kay mundullapi, hamukuykuchkanñam hatun hatun kusikuy, alegría, gozo. Si mana chayta munasqaykiqa papá, tiempoykipa sobrasusqaykita quchkay, pitaraq huk punchaw ninki. Pitaya ninki paymi culpable nispa. Pimanña culpachanki, cada uno kanchik culpableqa. Salvación más gratuito. Palabraqa razontam uyawanchik, palabraqa razontam uyarichiwanchik, radiontakama, televisionnintakama, habla por vía Facebook, pitaq maytaq ninqa chugaya huk punchaw, manam taytay ñuqaqa uyariranichu, manam taytay ñuqaqa yacharanichu ninanpaq, no hay excusa. En vez de avanzar kunanqa runaqa, qhipaman kutiriypi, ay chica, historiakunata uyarini, kay orquesta kara kay lugarpi, iskay conjuntuñam, kimsamanñam karqa, y kunanqa kankuñachu kay pastor chinka kunkuña. Chay director raqmi, fiesta paganataña munachkan kunan ruwayta, colaboración chaypaq al toque. Y kunanqa no hay. Hermanos de la banda, no hay. Hermanos puntataq karqa payqa pastormi. Kunan pastor pasado hinaspa kunanqa kaqa turuta kaywata pukllachinqa. Carnavalta ruwachinqa. ¡Qué mala noticia! Imaraq hamunqa kay qharipa vidanman. Manam ñuqaq papay criticaspay murmuraspaychu rimasayki. Palabrapa nisqanman hina aceptaspa aceptay. Libro de Oseas capítulo 7, 13. Otra vez nos vamos. Libro de Oseas capítulo 7, 13. Arí uyarimuchkanku por vía Facebook. Entendemos de diferente por el radio, radio uyarej. Patiqa chayan nishkanku kay radiota uyarispa pasakuyman karqa, rikuyman karqa. Chaynata huk punchapas niwaq karqa, tayta ay allinta servikiman karqa, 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 ya no hay. Libro de Oseas capítulo 7, 13. Kay versión ninchikpi nin kaynata. Ay de ellos, porque se apartaron de mí. ¿Qué cosa viene, papá? Bendición. Bendición, más casa, más carro, más plata. ¿Qué cosa viene? La palabra de Dios yo lo he escrito. Ya vas a ver que son. Ay de ellos, con signo de exclamación. Porque se apartaron de mí. Destrucción vendrá sobre ellos. Porque contra mí se rebelaron y yo los redimí y ellos hablaron mentiras contra mí. Pon versión ven, que mal les va a ir. Se arrepentirán de haberme abandonado. Terribles cosas vendrán sobre ellos, porque se han rebelado contra mí. Yo estoy dispuesto a salvarlos, pero ellos solo me dicen mentiras. Ahora hay otra versión que dice: ay de ellos de haber apartado de mí, la destrucción los alcanzará. Porque contra mí se han rebelado, yo quiero salvarlo, pero ellos mienten contra mí. Wow. Imanintaq kay palabra. Imanintaq kay Tayta Dios wasimi. Manachu papay kay Tayta Dios palabranqa nikuykun. Ay! Destrucción hawaykipi, waqaynikim hawaykipi. Chaytachu munawaq llaqta. Chaytachu munawaq. Runa masiy, uyariy warmi, qhari, joven, señorita. Kay kaypi kachkanki profesional, radiotakama uyariman, aunque tápate los oídos, aunque les duela, aunque te incomoda. Porque la palabra no es mía, la palabra declararé, la palabra anunciaré a su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Y van a kay tiempo profesional en chico. Ya kay pobre predicador con allá. Gracias a mi profesión, gracias a mi conocimiento, tengo casa, tengo carro, tengo negocio, tienda. Falta tiempo para gastar plata. ¿Así? Primera de Pedro 1, 24, 25 imanita. Allinpaqmi kay wayta kaypi. Hayka punchaw challatataq kay wayta kaynacha kanqa niykuwaychik públicamente. 8 días llata. Chaymantaqa mama imataq kay waytataq pasarunqa. Chakirunqam. Hinaptinmi chuqaruptinchik chakitam wayra apanqa chay chayman quizás ninamanpis yaykunqam kay wayta. Ah, chayna chayllam chay profesionalpaq kay kuyayllapaq wayta hinam kunan título, sabiduría, doctora, abogado, policía, allin kamachikuq liy yachaq. Paqarinman minchamanqa vidaykiq kanqa kay wayta hina chaki. Yanqallaraqtaq taytapa makin ayparusutiki chaypim qhawarikurunkiqa. A su nombre. A su nombre. Chayqaya primera de Pedro 1, 24, 25 piñataqnin. Mas la palabra del Señor permanece un año. Amén. Para siempre. Haykata palabra mayna kawsakuymuna makinta uqarichu. Iwakin hermanas mana makikita uqarinkichu. Haykata Tayta Diospa palabra hina kawsakuwaq, palabrata kuyawaq, palabrata valorawaq, palabra hina purikuwaq, makikita uqari. ¡Hoy qué lindo! Van siervos también. Palabra hina. Chaymi kay teclado tocaqkunata ñuqa niykusayki públicamente. Radio uyarimuqkunapas. Cuando te dicen, uy, qué bonito cantas, qué lindo. Uña mesita hina wasaykita sulpaptinqa. Eso no es seguridad. Cuando te dice ese ministerio, no saben, en lo toca, pobrecitos, ¿de dónde han aparecido? Eso significa que vas a llegar afuera del país. ¡Firme! Porque sakunapas papas y wasaykita taqallas, uy, qué bonito tocan. Niptinqa papay chayqa seguridad chukaya. Orquestas tocan en lo que sale. No saben en pentagrama, no saben ese nota. Hoy está perdido. Esto avance. O así que pendejo que orquesta sabe, este pobre andandero, ocioso, vagabundo, cuando sirven con grande carne parece el gato se había aprendido de facilidad. Misikinapas, ay chayuq qaraykutin yacharus purillan kay nisuptikin papay, allin qampaq kanqa seguridad. Manam papay, corre rosacho evangelio me puriqa, allin uwijawnin watasqa qharipaq warmipaqmi. A su nombre. Yachakuyta munay mamá, evangelio kaptikiqa desde A hasta la Z te van a tratar. Chaypim yachakunki. Hanaq pachaman ripukuq runa kasqaykitaqa. Kay mundopi runaqa kuyasqa, alabasqa. Hinaptinmi parte umasapañat umanta raskan. Ñuqapaqchu kas a la vista evangelio yanqa saxuta rantin 3000 wan 2000 yanqapaq rantini manam a la vista ñuqapaqchu kay kay orquesta kaptin warmipas contraer churipas contraer vecinoypas contraer yanqa kay ruwasqa está en oferta. Cabezón, no seas así. Si no levanta la cabeza, permanezca. Señor te bendecirá. A su nombre. A su nombre. Mana kaykunata pasaspayqa papay mana rimaykimanchu ñuqa ñuqata niwaraku ay pobre wawa maymantam yachan ni maynaman sinman qawasqantapas yachanchu ñuqanchikmi kanchik allin preparado ñuqanchikmi kanchik kayna wakna ay kay wawata yarqa imarutinchik luqyan. Tayta Dios glorifica con Tayta Dios pam obra Señor me ruran hatu hatunta paypa solamente kanchik instrumento nada más. Haykataq kusikunchik, haykataq kusisqa. Chayqa palabra nin, ay, ñuqamanta aparta, kachkanchu taytamanta kutisqakuna kay Huanta llaqtapi icha manachu? Imaraq hayparunqa nistaq, kunanqa nin, yaw ima wilu kaspa yanqa ayuno fiesta monturatipo perderanchik. Kunanqa kay camionetay pichari Silvia yuchikwa tayta San Pancho yuchikwa, ¿no quieres viajar? Adelantito te llevo. Yachanchu papay chay caminopi ima suyananta. Manam yachanchu imam chay chaypi destrucción suyarunanta. Imaraq pasarunqa, manam amenazachu rimayki. Libro de Jeremías 15:6, vamos. Papay, horata mullawankichik pasarullachuanchik. A su nombre. A su nombre. Libro de Jeremías 15:6, imanintaq? Imas papay taytamanta kunanqa karuncharuspa, iskancha, iskayaruspa, hukmanyaruspaqa, nisqaypi hinapas. Evangelio kaptinqa wakcha karani. Toda la vida diezmo ofrenda nirqaku pastor wirayananpaq. Ay, chaytapas llapa umasapa rimasqa antes kay Huantapi mana kanchu chaykunaqa. Arí, chayna kanmi, pastor papas puntallanpim, papito, buenos días, pastor, pero wasan qhipanpiqa motosierran qipikusqa, serruchun apakusqa, serrucheando, hablando, sí. Antes kay Huantapi mana kanchu chayna Huancavelica. Da su nombre. Huancavelicanos kaypi kachkan, a ver, nuestros hermanos, netamente huancavelicanos kaypi kachkanchu. El que Dios bendiga. Imaninmi, tú me dejaste, no dice ustedes. Personal kay kay palabra nin, tú me dejaste, sea joven, señorita, quien sea, anciano, quien sea. Sea salmista, sea de músicos, no sé, pero dice la palabra, tú me dejaste. ¿Quién dice eso? Pastor dice, piwantaq karqa papay contrato. Hermanos de la orquesta, piwantaq compromiso. Esposawan, churiwan, pastorwan, piwantaq contrato. Altopi kaqwan. Hinaptinqa manam papay kanchu. Conjunto kaspaymi rimasayki kaychatapas. Hasta wakin tapukunman, hermano director, presidente tapuy, haykamantataq risun? Olvídate eso, entiérralo. Soy uno de los integrantes del conjunto de la banda de músicos. Y muchos se preguntaban, kayna chikamanta risun, chaypaq, oh, chaypaq ya bueno, allinmi, allinninqa tupawasunchikpas, chaypaq ya bueno, hina dejarusun. Bueno, ofrenda voluntaria, wow, tiempo y kanmanchu kay, llamkay chay, atisaqchu kay, huk piñam risa. Antes qamkuna uku mana chay pasanchu, ¿sí o no? Tú me dejaste, dice Jehová, te volviste atrás. Imanita, Señor. Por tanto, yo, ¿qué cosa va a hacer? Extenderé mi mano y te libraré, dice, o te destruiré, dice. Y chayta runa Dios runa nin Dios más envidioso kasqa. Kayna runata, ¿acaso Dios envidioso? Imaninta tayta Dios palabra. Kay Huanta llaqtapi chayamusqaymanta qhawachkani, pakayta tarpusqankichik, palta kasqa, chaymanta kasqa, imakunatataq, ima frutakunata kay puña. Hermanos huantinos, a ver. Chirimuya, llaman lucma. Higos. Hinaptinqa papay kay kuyayllapaq planta pakay, cuando kuyayllapaqta frututa qukun, gana ganasmi yaku talli, gana ganasmi abono talli. Pero maynataña abonasqapas, maynataña yakuta tallisqapas, manaña rurunchu yanqa en vano, hinaptin imata dueño ruwan, va a cortar, va a sacar. Mateo 3:10 imaninta. Chaynami ñuqaqa runatapas qhawachkani, hijo. Jovenpas kachun, señoritapas kachun, pipas maypas kachun, mana kay palabrayman hina kawsanqachu, vidanmi cortasqa. Hinaptinmi runa nin, Diosqa envidioso, no manam payqa envidiosochu. Payqa papay advertirqan palabrata, manam pipas kaypiqa ninmanchu, manam nunca uyariranichu palabrata. Maynaraq qamkuna kay radiotakamapas, puntata ñuqayku warmachallaraq kachkaspa, kay Huanta llaqtamantachu maymantata lluqsimura radio Amauta, maymantataq lluqsimura chay radio? Kay llaqtamanta, entonces kay radio suma sumaqta ñuqaykutaqa pastoriawaraku, suma sumaqta kay radio Huantantakama uyarimuqkaniku noticiata, kuyayllapaq Diospa palabranta uyariraniku, hinaptinqa manam runapaq kanchu excusa churanapaq, manam taytay palabrata uyariranichu maya ninanchikpaq, qalaymi palabrata yachanchik, a su nombre. A su nombre. Papay manam kananqa iskayana tiempochu. Chaymi Tayta Dios nishka grande advertencia al mundo entero. Kay mundomanmi hamukuchkanña kay Escasez de la palabra y chaypa hawantam hamunqa wañuy, chaypa hawantam hamunqa yarqay, chaypa hawantam hamukuchkan sasachakuy. Imataq chay advertencia? Ay, hayk'aqtaq kaymanta ripukuyta Señorwan munan? A ver, makinta uqhariykuchu. Señorwan ripukuy munaq, quedaqkunaqa a veces manam rikunqarinchu makinta, quedakuchunña ya. Yanqaña kaypi tiempo perdi. Partiqa descontentopas kachkanmi. Tayta Diospa palabra mana uyariy munan, aburrikustenña tiyay munan, kachkanmi mapas qawasunchikmi pastor propio ñawichanchikwan, llapa descontentokunawan. A su nombre. Ves kaynay para descontento pastor. A ver, kunanñataq contento, alegre Diospa palabranwan. A su nombre. Y a su nombre. Imapi kaykuna uman kanpas. Pi Dios kanuto hina kayta yaykun kayta waspi. Descontento kunawan, amén niwanki. Es que estás desatento. Haykata Tayta Dios parlando yarinki. Qué bonita palabra. Tú me dejaste. Haykata kunan oración dejaron. Por si acaso manam ñuqa papayninchik palabranpi. Manachi qalay qalaychachu umaypi kachkan. Lispay tariniraqchu vaya. Tal día kamallam diácono kay, secretario kay, pastor kay, predicay kay, ni salmista kay, saxo tukay, bandapi orquesta tukay, ni teclado tukay, arpa tukay, mandolina raskayqa, temporada niq no hay. Hasta papanchik qayaykuwananchik horakama. Chaytam ñuqaykupas papi, ñuqapas tres parishamanta tocaran trompetacha, chaymantaña rantiros, chaymantaña bajota rantirutini, señor niwara. Anaq pachata chayaykamuptikiqa, hijo, hina chayllam instrumento suyasunki, urumanta akchirikuchkaq instrumento. Manam kay churiykunaqa salmistakunaqa, manam predicadorkunapas waqpaq predicanman ninchu, salmistaykunaqa hinam, llapa kay talento qusqaykunaqa maymi kasqaypipas sapa punchaw urumanta chipipipikuchkaq instrumentotam tocankichik niwasqanmi mana umaymanta lluqsinchu. Manam cualquiera kunanchik papá instrumento qhawanki, oxidadota cualquierata hina, hasta runakuna burlakuwanchik, pobre soplalatas, así nos ha dicho. Así nos ha dicho cuando en campaña, en la fiesta. Wakin incomodaku, wakin hacer hinalla, wakin gloria a Dios nin, wakinqa qhawarin rabiasqa. Pero hay un recompensa allá en la gloria. ¿Cuánto dice gloria a Dios? Haykataq kuskunkichik. Kay kay palabra nikuyku huk versión kaynata. Tú me abandonaste, me diste la espalda. Yo el Señor lo afirmo. Por eso yo, cansado de tener paciencia, levanté mi mano para castigarte y te destruí. Papá, y destrucción pitaq soportaronqa. Nadie. Mayna hechicero, mayna doctor, mayna médico, no va a poder nada. Tu vida, mi vida está en las manos de Cristo Jesús. Haykataq kushikunchik. Razón tan palabra niykuwanchik. Deuteronomio 32, 39. Ved ahora que yo soy. Yo doy la vida, yo quito la vida. Yo hiero y yo sano. No hay nadie que puede sacar de mi mano. No hay nadie. Ahí no existe médico. Ahí no hay otra cosa, ni medicina humana, ni ciencia humana. No hay. Solo médico de los médicos, Cristo Jesús. Maychikata llapa hermanonchikkuna qayarimuwan kay Ayacucho Huamanga ukumanta. Tuku tuku Víctor Fajardo Pampa Cangayumanta niwan chaynata qayarimuwan kayninpa tutapi de Puquio Lucanas hinaspa niwan sanuchallamantam pastor kay cuerpo anestesia churasqa hina. Hinaspanmi nanayta manaña aguantaniñachu. Esposallaymi pastor kaynaña vidapi tarikun. Tapuchaykuni. Hermano, escúcheme bien. Si qamkuna kuyayllapaqta Tayta Diosta servinki, matrimonio vidaykimanta qallaykuspa kuyanakuypi, familiawan obediente pastornikimanpas, mana dejakunkichu congregaypi, sumaqta kawsakunki, achayqa Tayta Diosmi pruebaykusunki. Si qam karqanki runa masikimanta rimakuq, pastornikipa hawanpi parlakuq, imaymana discutinakuq, warmi mana allin qusayki respetaq, mana allin familiayki respetaq, aprenda a pedir perdón. Chaykaman chay nanayqa kanqa. Es así. Chaymi wakin allinta kuyayllapaqta servikunku taytanchikta hinaptin wakin mana yachaqñataq nin kaynata, imatachi hermano ruwarun hinaptin, hija, Dios castigachun. No es que te está castigando, eso no es así. Dios te está probando. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Hinaptinmi alabanzata kamaniwanchik. Prueballa pasaq runaqa Dios Taytallaypa chiqnikusqansi. Amén. Uyarishkanchikchu? Kuyakusqanchu chiqnikusqanchu? Hinaptinchu ¿por qué a mí? Fiestaman richkaptiy wallpay chinkarun. Fiestaman risqan chuqakuruni kay qasquchallaymi. Ay, ay. Soporta. Dile gloria a Dios nada más. Y no te va a pasar nada. Chay chayllamanta huk umasapam nisun, chay chayllamanta infección pasar jorosunki. Hospital de Huamangaman otaq Huancayoman pawachichunku emergencia. ¿Cuál emergencia? Dios te está probando. Verdadero chu Tayta Diosta kuyanki kay kunkamanta wichallamanchu. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Kachkanmi chaynakuna. Ayunuman rinki, algo va a suceder. Taytapa fiestaman hamun, algo va a pasar. Pero hay que aprender a soportar las pruebas, porque vienen las pruebas parte de Dios. Chaymi runa masinchikkuna kay tiempoqa por una pequeña cosita, chica, por una pequeña cosita. Qayninpi kachkani kay pasaqpi. Hinaptin pastor nikun kayna, hermano pastor, maymanta hamuq pastorkunata, siervokunata mandakullani obrerokunata, manam wak pastormanta lluqsikunmi kunan taytamanta kutirus mana hamukuyta munanchu. Tayta Diospa palabranwansi papay tikraparamuspa rimariqtapas dejarunchu. Ahora sí papachallay chay ñiñuchata quykuway maypi yachay. Wasi chayaruni. Chayaruptin ñuqatapas qallaykuwan Hermanokuna kayna vidayuq, hermanokunaqa kaynata nikunku, chaymi mana qawanayrayku rinichu, hermanokuna kamikuwan, ahora sí, chayllachu papay? Arí, chayllam, chaylla kas excusa. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Hinaptin Tayta Diospa palabranta qawaykachini. Kunanpas qawasunchik. Chaymi mamá hermanokuna niwan, pastor, jovenninmi mana rikuyta munani, puntataqa riqin. Kunan munanchu. Esposoypa riqin. Uchuy qaraykus chaymanta munanñachu. Fiesta puchutas mana completo qusqa chaymanta munanñachu. Colaborakunqanikuna mana munanñachu. Así. Libro de Miqueas 6:3. Vamos. Chaymi chay pastortapas papanchik palabra, chaymi kay pastor waqakutin kira kamu. Hinaspapas niwarqa. Papanchik niykuwan, última vez kay palabrayta advertikuy. Kaymanta mana kasunqachu. Kay palabra uyarisqanchik hina, la mano poderosa de Dios. Chayta niykurani. Manam papay ñuqaq kani cualquiera adivino runachu, ni hechicero runachu, cualquiera imapas yachay tukuq runachu. Tayta Diospa palabrantam advertiki imapaqpas valinchu pastor kasqayki. Hinaptin kay Miqueas 6:3. Imaninmi Miqueas 6:3? Miqueas 6:3. Pueblo mío. Hay un signo de interrogación después de coma. ¿Qué te he hecho? ¿En qué te he molestado? Respóndeme contra mí. Una versión de mí. Esto dice el Señor. Responde mi pueblo mío, ¿qué te he hecho o en qué te he molestado? Una versión de mí. Pero antes quiero que me digas, ¿en qué te he perjudicado? ¿En qué te he ofendido? Una pregunta directa y sencilla. Chay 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 pastor ali chay tukuqasqa. Papay qam riranki congregacionraykuchu runaraykuchu. Kaya Señor rikuyku, ¿alguna vez yo te he faltado respeto? ¿Alguna vez ñuqachu qamkunata sentirachay? A ver, pita kay paguito digo, un día Señor me ha hecho resentir. Hermanos, yo creo que a nadie, manam pitapas Señor resentichiwanchik, icha qamkunata resentirachisunkichikchu. Radio uyarimuqkuna, qamkunata icha Tayta Dios alguna vez resentichisunkichikchu. Hasta ahora palabras nikuyku, maldito el que confía al hombre. Kunan wak secretario huk manchata qhawawan, wak tesorero kinrachanman qhawawan, chaypi mana rinayawanchu, huk lawchamanña rikuyman nini. Antes que aguantapi mana kanchu chayna, ¿sí o no? Pastorpas kamaykachin, hermana Juana, hermana Marcelinawanmi trabajanki diaconadopi. Manam pastor quiero tupanchu paywanqa, mama Teofilawan ruwaymanqa. Chayna chiqanaq pachapipas chayaruspay, papay mana wakpa kayna kay lawchaman asuchiway ninkichiki. A su nombre. A su nombre, aygataq kusisqa. Razonta papay niykuwanchik, hermanonchikkuna, mayta riptiypas, pastor, allinta kay llapa llaqtata, libroytapas chutarapuyaway, hermanokuna, kaypi congregante, kay wasiyuq, kay hermanakuna, hinalla kayna caracterniyuq, rimayninpas, comportamientopas, kawsay vidanpas, pastor, ay, Dios mío, para vergüenza, antes kay Huanta llaqtanchikpi mana kanchu. A su nombre. A su nombre. Hinaptinqa piraykuta rirqanki congregaqa. Allin ciertoypa sabio pastorqa, hermana, pruebachaykusunaykipaq ninman, hermana, qam ama congregamuychu kaymanqa. Manam qampa partiki suertiki kanchu congregamunaykipaqa, pasakuy wasikita. Valiente warmi qhariqa kay punkuchallapi estoy siguiendo a mi Cristo para recibir mi corona, para recibir mi ropa blanca. Wachapipas sigue. Pero chay cabezonqa chay chayllata munaran. Nunca pasamos a. Aygataq kusikun Tayta Dios palabra. Parte nishan yawkaylla yachachiwanchik ama pasamuchiwanchik chaypas ñaqa tukuy mancha sueñosqanchik nishankichikpas. Aygataq kusikun Diospa palabranwan. Chayna resentido kachkanchu icha manachu? Kachkanmi papay matrimonio pero resentido amarillachu. Jala para atrás es ahí. Hay mujeres, hay varones. Hay mujeres, hay varones. Chaymi nin, palabra tukuykamushkanña. Palabra tukuruptin maypiraq tarisunchik. Gracias a esta palabra hemos hallado la bendición de Dios. Gracias a esta palabra hemos hallado la sanidad. Gracias a esta palabra nuestra vida es diferente. Kaynaña kaskarabia qhari, kaskarabia runata. Demonio obranga imata hamukun, wañuchinakuy, venganza, tortura, secuestro, montón y etcétera, etcétera. Pero gracias a esta bendita, gloriosa, poderosa palabra de Dios, a ti y a mí nos cambió. Papanchikmi cambiaruwanchik, manaña chay punta vida hinaña kawsaqanchikpaq. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq kusikun. Haykataq kusisqa. Kusisqachu kachkankichik. Contentos y alegres. Haykataq kay tiempo chaymi upanichanchikta asuykaman tiran. Pastor manaña munanñachu warma irita. Yachankichik escribikuy. Ay, pastor yachan. Mamá corre libreriata, hinaspay papilchata aparamuy, wak libro de Oseas 6 3 qillqarunki, hinas urachanman ruwaykunki. Libro de Miqueas 6 3 después Oseas 7 3 iskay chayllanta qillqaykus churaykapi. Ima nisqanta chay palabrapi? Ñuqachu sentichirayki? Ñuqachu qarqururayki? Si qamqa ñuqamanta alejanki, destrucción qawayki. Pipa palabran chay? Pipa advertenciantaq chay? Maychikata kay tiempo. Maychikata kay tiempo siervokuna. Manam papanchikqa quykuwanchik por temporalchu. Manam Señorqa niykuwanchik kay kamalla nispa hasta que él diga hasta acá. La última palabra es de arriba, no de acá de abajo. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Mana kaykunata pasaspayqa, mana chiripaykimanchu. ¿Cuántos me querían frenar? ¿Cuántos querían cerrar la puerta? Más allá me cerraron, pero por otro lado se abre. Hukllaya punku wichqakaramun. Tayta Dios me quicharon chunka punkutaña. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Nunca he pensado de llegar a ustedes. Mana nunca pensarán dicho diferente lugar con chayaruyta. Haykataq kusikunkichik Tayta Dios palabranwan. Chaymi papá nikuykun. Iskayalla iskayaruy, karunchaylla karuncharuy. Chaymi papanchik rin, palabraymi número 1 chinkakunqa, chaymi chay qhatu advertencia. Hina qawanta, asurirunki, destrucción qawaykipi. Ñuqanta dejarwanki, makiyta haywariykuspaymi, destruirusayki. Ninchu icha manachu. Imaynanpitaq kunan viajanchik, hermanos, Andahuaylas, Ayacucho, todo parte kaymanta uku selva picharillama. Cada carretera patanmi cementerio hinalla rikuchkan casitas, casitas, casitas. Icha mana yanqatachu rimasqanchik. ¿Y por qué? La pregunta es, runa yachakunmanchu mama, wañukunki tal día, tal hora, con tal camioneta, tal bus, tal carro, tal auto, niptin viajanman, nadie. Un momento menos pensado, Tayta Dios makinta haywarinku, Tayta Dios permitiku. Hasta wanata palabra niko. Si qamkuna tukuy sunquykiwan sirviwanki, laduykipiqa wañunqa 1000 chunka waranqa waranqantin, mana qamtaq imachallapas tupaykusunkichu ninchu palabra icha manachu. Imaynanpitaq kay tiempo runa tukuy desgracia por su desobediencia propia. Runata imanasqata qhawanki. Tal hermanos rimachkarqa, tal hermanas rimachkanman karqa, secretarios, tesoreros, tal hermanos rimanman karqa, directores rimachkanman karqa, wakinninchik mana yachaqta igualta pagarunchik, wak mana yachaqkunam nichkanmansi karqa. No seas cabezón, papi. Tú párate firme. La sabiduría viene de arriba, de a lo alto. Seas humilde. Párate firme. La ayuda de Dios va a venir. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Gracias, antes ya tu 5 minutos yo te apago. Cuando dicen gloria a Dios, hay que Dios para dentro de 5 minutos, Taki kusunchik papachikpa palabranman hina kay alabanzakunata. Aykata quizás por redes sociales qhawarimurankichik alabanzakuna takisqa kasqantapas. Qhawamarankichik yuchaykunachu. Aykata takiruswanchik papi. Papanchikqa manam papay qayawaranchik cualquiera qaripaqchu. No es para calentar la banca. Tayta Diosqa qamta ñuqata qayawaranchik. Payta servinanchikpaqmi. A ver, papá, hermano María, gloria a Dios, que Dios les bendiga. Con nuestro hermano también siempre trabajamos. Tayta Dios obrampi maypipas tupaykuspayku. Sayrishayku. Takiykusunchik tiyan palenachu. Kuchi waqta pampachu. A ver, papá, vamos, vamos, vamos. Aykata nikuchuanchik. Hatisawmi, lillasawmi. Pipa qhipanta. Ojalá, papay. Kunan runaqa manam Jesús qhipantaña churin, carnaval qhipanta, aniversario qhipanta, víspera qhipanpi, chuñuraya, pelota haytay qhipanpi. Ahí está papá, Santiago Jepón, sácame la vuelta con quien quieras, como quieras. ¡Demonios! Carnaval oco chayaramo, peras, peras, oco, ima truaran, claro, ima tamaruaran. Chaypa jepampi, runa, permanece, chayta, atin, chihuahua, jawampas. Dios papá, la voy a ir a pagar. Dios amado. A ver, papá, vamos. Y a su nombre. Y a su nombre. Alábale a Dios. Dios tayta hayawaranchik. Payqa hayawaranchik hanaq pacha gloriaman yaykuywaranchik. Gracias, tayta, gracias, ¿Quién vive? ¿Quién vive? Cristo vive, Cristo vive, gracias. Que Dios les bendiga. Gracias, papá. Aquí estamos llegando. Dios Y a su nombre, y a su nombre, y a su nombre. Dale palmas a Jesucristo. Que Dios bendiga. Hasta aquí conmigo, con nuestro siervo que está en la dirección. Vamos a continuar este precioso fiesta del Señor, precioso culto de esta mañana. Que Dios les bendiga. Espero que, amados hermanos, pongamos por obra la bendita, gloriosa, poderosa palabra de Dios. Gracias, que Dios les bendiga. Peter, Gracias al Señor. Gracias, Reina hermano nos encuentra, Oscar. hermanos, reina alegría. Alvisori Gómez, mi hermana Rebeca Palomino Enciso, que Dios les bendiga. Que Dios les bendiga a todos mis hermanos quienes Un están saludo en la especial a sintonía. Radio Vida. Gracias, en también vivo. estamos saliendo por Radio Vida, En por vivo, Huanta, Huamanga, Radio Vida, Ayacucho. hermano, Radio Gracias, que Dios Vida les de bendiga, las mi hermana Asambleas de Gloria Dios. Milka, mi hermana Susana Saludo Solcaray, al Elmer pastor gerente Gilbonio, mi Guillermo hermana Raquel Clemente. Chandar. A ver, está ya con Gracias, su que Dios hermano, les está ya bendiga. con- Santiago Soto Sucalá. Radio Vida. Rubén Vicente Romaní, Radio Vida, gracias. también saludo Papito para Radio Fidel, Mauta, caray, para Radio ti Mauta, también, hijo, muchas Radio bendiciones, Mauta, que Dios les Radio bendiga. Muy pronto estaremos por Transmisión Cacho. Chanchamayo, por Cerro Pero Picaflor. yo hay Gracias, que Dios les bendiga, muchas bendiciones. Mi hermano Josefina Baltasar Gamboa, mi hermano Yeber Yamasca Trío, gracias. Mateo Caetán Borote, Nemesio Jorge Pastor Maique, Gaspar Huicho, uno de Isaías los Sacoro, trabajadores de mi Radio hermana Mauta. Lucia Maiwa Huaranca. Pastor Gracias, que Juan Dios les Capra, bendiga, kay unas Radio bendiciones. Mauta Pillanca, Gracias, que Dios les Radio Mauta bendiga. Pillanca, Entonces, mayna ilmi kayna radio untakama riki lluqsirichkan Tayta Dios pa palabra. Alabanzakuna, Gracias con el fiestakuna, conjunto hermanos. ¿Qué de bendecir? Consolador Celestial de nuestro hermano Mariano Guamán desde Anco, Huancavelica. Gracias, que Dios les bendiga. Tayta Dios oportunidad Juanchi. Chaychuya, Santa Hija, Makiykipi, Gaspa, Sapapunchaw, Rimapayasunki, Sapapunchaw, Haqchasunki, Sapapunchaw, Kaypanchasunki. Pero Amos 8 por 11 Pirishaman hina, Hukpunchaw, kay palabra, hermanos, Kayna, kay Hawachkankichi, kay Ujata. Gracias, que Dios le bendiga. Mi hermana Totalmente Gladys blanco Escobar y no también. pascal. Muchas gracias, mamita. Que Dios te bendiga. Kayna Dios está blanco, contigo. Bricorinja, Tiempo de Maipeta despertar en el Kanka, camino del entonces, kay palabra, Evangelio, camino del Señor. Muchas bendiciones. Saludos desde Huamanga, Huanta, Ayacucho. Grabakuna. Chay timpupi mayna sasachakuy timpuraq kanqa, hermanos. Nichkanmi chuya qillqapi, manam kayqa llanqachu, sino qillqasqam kachkan. Chaymi timpuya kachkaptin, ¿verdad? Palabrata ñawinchana, estudiana, meditana, maskana, Jorge, Joyita, Jorgita, Jorita hina, Joyjita hina, hermanos. Pakata hina, Proverbios nichkan. San Juan 5.39, hermano, Heraclio, texto, a ver, hermano, Heraclio, fuerte, San Juan 5.39. Ahora si está con su hermano Heraclio. Paypa humachayan chay texto. Entonces chayna ñuqanchik papas kan. Amén. Mana masta rimaspa, tercer mensaje man yaykuykusun. Kaypi ñuqanchikwan Pastor Gaspar Huicho. Kay punchawpi palabrata apamachkanchik Pastor Gaspar. Pase adelante. Takyakuykusun hermanos, takyakuykusun. Bien, hermanos, hermanas, pastores presentes, ministerio de alabanza, la orquesta, tengan todos muy buenos días, hermanos, hermanas. Dios Taitama, gracias Cacho, con Ancay Suma Puchaumanta, gracias Pastor Julián Mora Quispe, pastor de la iglesia presbiteriana de Huancayo, mis hermanos presentes, Dios Taita, bendicisunkichik, bendicibasunchik, yapanchikta. Haykata kusis hakachkanchik wawqipani. Dios Taita presente ñuqanchikwan. Jesucristo ñuqanchikpa chawpinchikpi kachka. Neham Señor Jesús, maypim ñuqapa sutiypi iskay kimsa huñunakun chawpinkupim kachkani nispa. Haykata creenchik hermanos. Dios Tayta ñuqanchikwan. Gracias Señorninchikman kachun. Kunankay suma punchawmanta. Gracias yupay kusikuy taytanchikpa palabra chaskiyninchik. Yumpay yumpay kusikuy wawqipani. Haykaya taytanchikpa palabranta chaskiykuchkanchik sumaq sunqu kaywan. Hinaspa nichkanchik kay taytaypa palabrantam rurayman churasaq nispa. Mayna sumaqmi wawqipani. Gracias taytanchikman kachun kunanja Diosninchikpa palabranta kichaykusunchik. Filipenses capítulo 1, versículo 20 y 21. Filipenses capítulo 1, versículo 20 y 21. Taricos pagan, sericos son hermanos. Hatun reverenciaban Dios taytanchikpa kay suma suma chuya palabranta. Hatun kuyakuywan. Ñawinchaykusun, leikusunchik taytanchikpa palabranta. Ama ñuqanchik kansasunchu, pisipasunchu, sayariyta, tiyaykuyta, Dios tayta yupaychasqa kananpaq. Amén, hermanos. Serikusunchik, tukuy hatun yuyaywan, ñawinchaykusun taytanchikpa palabranta. Así dice la bendita palabra del Señor en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Conforme a mi anhelo y esperanza de aquí, en nada seré avergonzado. Antes bien, con toda confianza, como siempre ahora también será magnificado Cristo en mi cuerpo, o por vida o por muerte. Versículo 21. Porque para mí el vivir es Cristo y el morir es ganancia. Palabra de Dios. Oremos, hermanos. Mañakuykusun taytanchikta. Amado Señor, gracias qamman kachun. Kay tiempo quwasqaykikumanta. Aniversario de la Iglesia Presbiteriana Reformada en el Perú de Huancayo, Chayaykam. Señor, kaypi tiempota hurquykuniku, especialmente taytay, Qamta yupaychanaykupaq, alabanaykupaq, palabraykipi yuyaymanaykunaykupaq y qampuni yachachiwanaykikupaq, amado Dios. Gracias, Señor mío, kaypi churikikuna, tanto los pastores, ministerio de alabanza, Taytayta rikuykuchkaniku, juntos, unidos, como una familia. Señor, gracias. Kunanmi mañakuyki, Taytay, qamya chuya espirituykiwan sunqullaykuta kanchaykuy, yuyayllaykutapas, Taytaya, despejaykuy de malos pensamientos, concentrakuykusaqku palabraykipi. Chuya espirituyki, Taytay, yachaykachiwachunku, amado Dios, kay qunqay sunqu churikikunaman, qamta qipanchakuykuspa puriqkunaman, palabraykita uyarichkaspa mana rurayman churaqkunaman, Aleluya, Padre bendito. Kay pachapi sunquyuqlla runakunaman, aychapa munayninman hina puriqkunaman, qammi, Señor, sapakama siervoykita hapiykuspa rimaykuwachkankiku. Kay palabraykiqa kayta deben, Señor.